Pasko. San Miguel Pale Pilsen, sarap laging kasama. Sa paulit-ulit na hilo, lata at putla, baka iron deficiency anemia na yan. Take Camerate FA, the blood vitamin. Buong-buo ang sarap ng Pasko with Knorr Broth Cubes. Bili na ang pinakabagong Sir Fabcon Fresh and Bloom para blooming bango pa rin ang damit kahit pawis. Sa sakit ng ulo, mag-Biogesic agad. Ramdam ang alaga. Most doctor prescribe pa. Biogesic. Ingat! Mga tugang, iskaramusa na sa DCGB! Ano nata? Iskaramusa na sa DCGB! Escaramuza, istorya sa kakanan, mano-mano sana. Marina, entra na sa Escaramuza! Hi! Kumusta tabi lamang an sitwasyon nindo dyan sa indong lugar? Digdi sa probinsya kan Albay, dakol na mga eskwelahan an nagbalik sa normal na klase. Itong sa mga nasa elementarya, sekundarya, and then itong nasa colleges. Pero mga nagkahiling pa ako Kuya Nems po na mga dyan sa may parte kan First District. Igwa pa nin mga localized suspension dahilan ta, syempre, basta na duman sa ipigpaluwas na abiso ni Albay Acting Governor Glenda Bungaw. Nasa discretion man gararayan kan mga school heads kung sindaan mabukas na ka itong mabalik na sa face-to-face classes. Nahiling ko Kuya Nems po kasuhapon. So, after kang abiso na ipinaluwas ni Gov, igwanin mga nagaluwas man na information, lalo dyan sa Bicol University. Nabalik naman nga ni sa face-to-face classes. So, nahiling akong digdi na pangapudan kan University Student Council na i-move or suspenderan mo na itong pagbabalikan face-to-face classes ta. So mga estudyante, mga kolehiyo na nagbo-board nag-isara sa indang boarding house. After ka itong suspension kang klase kan Webes, nag-uruli man mananggad sa indang mga probinsya, sa indang mga lugar. It's either naon dyan sa probinsya kan Catanduanes, may nasa Masbate, and then sa mga pagtaraning pang probinsya. And sa mga pigahagad ninda na di nang una ibalik itong face-to-face classes dahil ta kang sumay signal number 1 pabaga. Cancelled ka iyan sa mga biyahe kan mga gabos na sakayan pandagat dito po sa Bicol Region para man iyan sa kaligtasan kan gabos and then dahil naman nga niyan sa rough na kadagatan haralangkawan balud mahukusugan paros kaya automatic na cancelasyon iyan kang biyahe and bako pasil bako ura-urada mga kabalik ka Kuya Nem sa digdi sa mainland. Pero despite ka itong pangapudan, may mga nagkahili ako, mga permado yan kan, mga president kan, mga colleges digdi po sa Bicol University. Pero yun nga ni Ian, ang nangyari na lang Kuya Nems, nahiling ko sa mga post sa social media. Itong sa mga professors, itong halimbawa, ang klase ngayon may klase sindang 7 a.m. Paano man agad kan Kuya Nems, makakabalik digdi sa mga hali sa Masbate Province. Takasuhapon na hapon, alas 6, saka palang pigtugutan kan Coast Guard District Bicol, itong pag-resume kan mga biyahe kan gabos na sakayan pandagat. And day man ibig sabihin na pig-resume na, ura-urada, may nakahalat ng mga barko, mga lunadan, mga sakayan pandagat, hali dyan sa port kan mga islang probinsya. Pasisiring po digdi sa syudad kan Legazpi, pasiring sa mga pantalan digdi sa tuyang palibot. And ang good news man po, dahilan ta sa preparasyon, kan gabos, zero casualty kita. May nababasa ako Kuya Nems na sabi ni PBBM, may saruda ang nagadan dahil sa bagyong Pipito. Kaso day ko pa nasusuy-suy kung sa kung digdi ba ito sa Bicol Region o sa kataraning pa na mga probinsya na nagihan man po kaining Pipito. And of course, kami po digdi sa DCGB, padagos po ang pangapudan duman sa mga kababayan ta
na medyo may surusubraman po. Si siya, aram ko mataw ini, sobrang trabaho, sobrang tanglay. Pasensya ka na siya, ako talaga, di talaga kayang bumuat, be. Kung gusto mo nag-aaling ka di kiaki, nasa kuya, nagrabi so kamatayan ko. Sinubol mo ako, be, pauli. Kami po digdi sa DCGB, po digdi padagos po ang pag-akseptar nin monetary donation para digdi sa muyang Operation Daramayan for Catanduanes. Para duman sa mga gusto pong mag-send nin tabang, any amount will do, and appreciated mi pong marhay iyan dahil kung nagkahiriling nindo sa samuyang o sa mga social media, bako lang digdi sa samuyang DCGB News Online, mahihiling po nindo duman sa naging epekto na talagang makahirakon itong sumanga po digdi mga kababayan ta po dyan sa Happy Island. Itong mga probinsya, mga munisipyo dyan na grabing naapektaran po kainiong bagyong Pepito. And kasubago baga, and pasalamatan ta sa mga initial ng nagtabang. May nagdara na po diginin cash, 100,000. Sa day naman po nagpanambita na persona. Po digida kulang tabang po yan dahilan sabi ni Governor Joseph Buboy Kua, ang pangyayari ng pangaipoduman itong pagpakonstruhir giraray kan sa indang mga residensya, mga materyales na kaipuhan po dyan, ining mga food packs, malinig na tubig, hygiene kits, asin iba pa. Tapos apera kan Kuya Nems, syempre apera sa mga harong, apektado po dyan itong sa mga poste kan kuryente, linya kan kuryente, mga telcos, sabi na digdi, nangangapudan da po sila sa mga electric cooperative and telcos para sa inyong power restoration team augmentation. And as of now, kasubago na mabanggit man ni Sir Pio na sagod sa ngunyan, dakol na mga areas po dyan nawaranin signal itong sa mga networks, kaya nangangapudan man po sinda sa mga free calls and text booth para po dyan sa mga katandunganon. And just in case, igwa pa kamo dyan mga hygiene kits, tubig, food packs. Pero kasubago na hiling ko, nagkaigwa na nin pakikipaghururon itong sa mga miyembro kan Regional Disaster Risk Reduction Management Office, headed iyan kan Tanggulang Sibil, Office of the Civil Defense, kung saan kasubago nakapreposisyon na itong tigahanda na ninda itong mga dadarahon duman na tabang sa probinsya po kan Catanduanes. 1 hour ago, Kuya Nems, nahiling ko sa OCD Bicol page. Sabi digdi, PDRMC Masbate team together with the PLGU water lorry asset is in transit to Catanduanes from Masbate Port to assist in water and sanitation activities. Dakulaon po yung natabang dyan sa satuyang mga tugang po dyan sa probinsya kan Catanduanes. Let's work together na baad lamang po bago lamang magpasko, luway-luway ng makabangon iniong mga tugang ta dyan sa probinsya. And kasubago man, itong DSWD Secretary si Sir Rex Gatchalian nag-abot naman duman sa probinsya, and nahiling ko digdi sa post kaibahan ni Governor Kua ining si DSWD Regional Director Norman Laurio, si DOH Regional Director Rodolfo Albornoz, si Bureau of Fire Protection Regional Director Arquila Santiago, and then ining si PAF, Philippine Air Force TOG 5 Commander Colonel Jose Romulo Dilag, kung saan nagkaigwasinda ni dialogo kaibahan si Secretary Rex Gatchalian, si Governor Joseph Kua, and then si Verac Mayor Samuel Laines para sa augmentation and response effort kan probinsya. Nagkaigwa na sila naman nakikipaghuron, and then itong sumanga mga tabang man kan Department of Health Bicol, may pigpaluwas na kasubagong anunsyo. Sabi digdi kan Department of Health Center o Department of Health Bicol Center for Health Development.
Kantidad 1 million pesos na health logistic augmentation ang ipapadara kan ahensya sa islang probinsya kan Catanduanes na grabing naapektaran po kan Super Typhoon Pepito. Kaibahan digdi sa mga ipapadara ninda ang mga bulong, jerry cans, hygiene kits, collapsible water containers, breastfeeding kit, aqua tubs, chlorine granules, disaster relief tents, mga beds, body bags, and water tank asin iba pa. And syempre, pera kaya ng mga gamit na iyan, magkakaigosin na dumanin mga assessment and pwedeng maggibuhon maninda, so gibuhin na dyan sa, o ginibon ninda sa may parte kan kamarinesur na parang psychological effort and intervention man duman sa mga naapektaran, mga aki, mga pregnant woman, mga senior citizen, asin iba pa. Kami di sa DCGB, sa mga gusto pong mag-send, pwede po kamong mag-send nin any amount sa GCash number kan samuyang, saro sa samuyang mga boss, si Sir Jose Nonoy Locsin Jr. And sa iya pong GCash, 0995-984-5151. Again, 0995-984-5151. And after nindong masend itong after baga kan transaction nindo, i-download nindo, i-save nindo itong gare-resibo dyan para isend man nindo sa muyang DCGB News Online para madali kay siya ang paglista kung si isa itong mga donors. Is either gusto nindong unambitan kan sa inong pangaran or gusto nindong pwede anonymous lang, pwede po tabi yan. Pero isend po nindo sa muyang DCGB News Online na pwede na Facebook page itong resibo para madali man ang pag-account po kayan sa muya digdi po sa DCGB. Maray na pag-go to kay Ma'am Chit ate, nakaantabay po ngunyan. And then kay kay Ma'am Lorna Plaza, watching from Castilla. And then kay Sir Edwin Magalona, good after Ma'am Angel, watching from Manila. Maray na pagka-udto po tabi sa inyo dyan. And then sa mga gabos na nakaantabay sa satuyang DCGB News Online. Pero may lang kamo mag-antabay dyan, para maaraman po nindo maski na sa ibang parte kamo kan nasyon and then parte kan kinaban, maantabayan po nindo ang mga pangyayari po digdi sa probinsya kan Albay, lalo na po digdi sa syudad kan Legazpi. Maray na pagkauto kay Dr. Jose Relacion, ang dati siya Kuya Nems na head kainiong Legazpi City Hospital. Siya head chief kan Legazpi Hospital kang mga nakalihis na taon. Kauron ko kasi bago si Dr. Na pala siya dyan affiliated sa UST Legazpi Hospital. And then kay Ate B, Ate Brenda Flora, thank you so much sa imong ayuda, bit-bit ni Kuya Nems Flora. Siya po ang sa kuyang kapartner ngunyan sa Lado Technical and then sa social media, sa samuyang IT, niyo po dyan si Jerome Nico Martinez. Ako po ang sinong nakaibahan ngunyan na pagkauto. Ako po si Angel Mustaza. Bye-bye! Paisi, manungod sa November 30, 2024 District Elections. Ipinapa-isi